그래서 어떻게 하면 그 감정선을 극대화시킬 수 있을까 고민을 하다가 스트링 편곡을 추가하게 됐고 부다페스트 스코어링 오케스트라와 함께하며 저의 영화적인 감성을 극대화시킬 수 있었던 것 같습니다. Okay. Hi, nice to meet you. Nice to meet you too. And on the first take you will hear, I hope, the music and Bon, y a rien, y a rien. 되게 신기하다. 네, mais quand